Haut um Fest vun der Daf vu Christus begréissen ech Iech aus der Kierch vu Péiteng. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et séngt d'Chorale Saint-Cécile Péiteng, Dirigentin ass d'Isabelle Heischbourg, Organist de Philippe Dehoux. No senger Entrée vum Flor Pieters sange mer Ich bin getauft, Magnificat 635, Messa in onore di Santa Lucia vum Bottazzo, Alleluia vum Beuys, Freut euch ihr lieben Christen vum Schröter, Jesus bleibet meine Freude vum Bach an als Schlusslidd Tochter Zion vum Händel. D'Uergel spillt als Sortie finale vum Lemmers. D'Mass gëtt gehalen vun Här Jempy Reiners, Dechen aus dem Dekanat Süden-West. Et konzelebréiert mat mir den Här Alberto Ciambi, Paschtouer an der Par Kordall Sainte-Barbe. Am Numm vum Papp, vum Jong a vum Hellege Geescht. Gnod an de Fridden vun eise Här Jesus Christus, d'Léift vu Gott dem Papp an d'Gemeinschaft vum Hellege Geescht sief mat iech all. Léif Kanner, léif Leit alleguerten hei an der Kierch an déi der mat eis iwwer d'Medien verbonne sidd, erlaabt mer, d'Joer ass nach net esou ganz al, datt ech Iech och am Numm vu menge Matbridder, déi konnt zelebréieren, wéi vun der ganzer Pastoralequipe hei aus der Par, nach e ganzt schéint, e glécklecht a virun allem e gesond neit Joer wënschen. Hu mer déi lescht Woch Dräikinneksdag, Epiphanie, gefeiert, sou begéine mer haut deen erwuessene Jesus Christus, wa mer d'Fest vu senger Daf feieren. D'Fest vu senger Daf ass och eng Erënnerung un eis eegen Daf, un dee Moment, wou Gott zu eis gesot huet, Du bass mäi Jong, du bass mäi Meedchen, dech hunn ech gär. Stelle mer eis ënnert déier Léift vum Herrgott op en Neits a froe mer deen Herrgott, deen eis ëmmer erëm dat Verspriechen erneiere léisst, eist him vis-à-vis an hien vis-à-vis vun eis, vu Léift a Gnod. Stelle mer eis ënnert d'Gnod vun deem Herrgott a froe mer am Ufank elo säin Erbaarmen am Gesank vum Kyrie. Den allmächtegen Herrgott, hie soll sech eiser erbaarmen, soll eis d'Sënden an d'Schold noloossen an eis féieren an d'éiwegt Liewen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, bei der Taufe im Jordan kam der Heilige Geist auf unseren Herrn Jesus Christus herab und du hast ihn als deinen geliebten Sohn geoffenbart. Gib, dass auch wir, die aus dem Wasser und dem Heiligen Geist wiedergeboren sind, in deinem Wohlgefallen stehen und als deine Kinder aus der Fülle dieses Geistes leben. Darum bitten wir dich, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in aller Ewigkeit. Amen. Lecture du livre des Actes des Apôtres. En ces jours-là, quand Pierre arriva à Césarée, chez un centurion de l'armée romaine, il prit la parole et dit: En vérité, je le comprends, Dieu est impartial. Il accueille, quelle que soit la nation, celui qui le craint et dont les œuvres sont justes. Telle est la parole qu'il a envoyée aux fils d'Israël, en leur annonçant la bonne nouvelle de la paix par Jésus-Christ, lui qui est le Seigneur de tous. Vous savez ce qui s'est passé à travers tout le pays des Juifs depuis les commencements en Galilée, après le baptême proclamé par Jean. Jésus de Nazareth, Dieu lui a donné l'onction d'Esprit Saint et de puissance. Là où il passait, il faisait le bien et guérissait tous ceux qui étaient sous le pouvoir du diable, car Dieu était avec lui. Parole du Seigneur. Johannes sagte, es kommt einer, der stärker ist als ich. Mit dem Heiligen Geist und mit Feuer wird er euch taufen. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit war das Volk voll Erwartung und alle überlegten im Herzen, ob Johannes nicht vielleicht selbst der Christus sei. Doch Johannes gab ihnen allen zur Antwort, ich taufe euch mit Wasser. Es kommt aber einer, der stärker ist als ich, Und ich bin es nicht wert, ihm die Riemen der Sandalen zu lösen. Er wird euch mit dem Heiligen Geist und mit Feuer taufen. Es geschah aber, dass sich zusammen mit dem ganzen Volk auch Jesus taufen ließ. Und während er betete, öffnete sich der Himmel und der Heilige Geist kam sichtbar in Gestalt einer Taube auf ihn herab und eine Stimme aus dem Himmel sprach: Du bist mein geliebter Sohn, an dir habe ich Wohlgefallen gefunden. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, Ech deefen iech mat Waasser, seet de Johannes den Deefer. Dat huet d'Mënschen deemools beandrockt a se hunn hien fir e grousse Gottesmann gehalen, zu Recht. Mee hie relativéiert sech a seng Roll, wann e seet, Ech deefen iech mat Waasser. Well e wëllt ze verstoe ginn, nëmme mat Waasser. E bëssen wéi an eiser Sprooch, wou mer den Ausdrock hunn, dee kacht och nëmme mat Waasser. Dat Wuert gebrauche mer, wann een net vill ze bidden huet oder zréckbleift hannert senge gudde Virsätz oder hannert deem, woumat en ugëtt. De Jesus ass do ganz anescht. Eis Liesung huet hien esou ëmschriwwen, De Jesus gouf vu Gott mat Hellegem Geescht gesaleft a mat Kraaft. Hien ass dorueter gezunn, huet Guddes gemat an all déi geheelt, déi an der Gewalt vum Däiwel waren. An de Johannes seet vun him, Hien deeft mat Hellegem Geescht. Hei ass also een, dee vu Gott ausgezeechent ass, dee vu Léift a Leidenschaft gloust a brennt, dout engagéiert an deen net nëmme mat Waasser deeft, respektiv net nëmmen, fir beim Ausdrock ze bleiwen, mat Waasser kacht. Wa mer op de Jesus kucken, deen äis bei wäitem iwwertrëfft, sollt dat e Grond sinn ze decouragéieren oder demotivéiert ze sinn? Absolut net! Well wou fanne mer de Jesus? E kuckt net op déi erof, déi nëmme mat Waasser kachen, déi mëttelméisseg sinn an a kengerléi Hisiicht eng Koryphäe. Neen, e steet matzen ënnert hinnen, stellt sech bei si an d'Rei, fir beim Johannes zougeloss ze ginn, fir och am Waasser vum Jordan gedeeft ze ginn. An dat heescht jo am Bild, an d'Waasser vun der Mëttelméissegkeet an Onbedeitsamkeet anzedauchen. Awer genee op deeër Plaz ergéisst sech Gottes Geescht op hien, gëtt hien erfëllt mat der Kraaft vun uewen a kritt e gesot, hie wier de geléifte Jong vu Gott. Léif alleguer, wa mer éierlech sinn, mir kachen all nëmme mat Waasser. Wa mer eis Mëttelméissegkeet spieren an doru leiden, wa mer eis Dierftegkeet, jo eis Aarmeséilegkeet gesinn a se kaum erdroen, da solle mer wëssen, dass Hien mat eis dës Situatioun aushält, mat eis solidaresch ass, äis ënnert d'Äerm gräift an ëmmer nei mat eis usetzt. Well vu senger Daf un wäert de Jesus säi Feier a säin Hellje Geescht mat de Leit deelen. Hie wäert géint Resignatioun priedegen a soen, dass mer dem Herrgott onbedéngt vertraue kënnen, äis op hie verlosse kënnen, well hien de Papp am Himmel ass, deen eis gär huet an dee mer am Vaterunser-Gebiet usprieche kënnen, deen eis ni am Plang léisst. Léif Frënn, oft spiere mer, dass mer iwwerfuerdert sinn, onfäeg eis Idealer anzehalen a wierklech nëmme mat Waasser kachen. Mer si keng Helden. D'Fest vun der Daf vu Christus léiert eis op de Jesus kucken, dee grad dann op eiser Säit steet a sech mat eis solidariséiert, wa mer schwaach, saaft a kraaftlos sinn. Matzen ënnert äis ass e mat sengem Geescht a senger Kraaft, déi en äis gëtt an déi eis ermonteren, alles ze maachen, wat mer kënnen. Well heirop däerfe mer bauen. Zum Waasser vun eiser Mediokritéit gëtt hien säi Geescht derzou. An domat ännert alles. Bei der Daf vum Jesus, esou gëtt beriicht, deet sech den Himmel op. Déijéineg vun iech, déi Bierg wanderen, kennen dat, wann den Himmel sech opdeet. En herrlechen Moment. Fir d'éischt alles voller Wolleken, voller Niwwel an den Dag däischter, bedréckend an depressiv. Mee da kënnt urplötzlech, op ee Coup, d'Sonn eraus. Se rappt d'Wolleke wéi auserneen a setzt sech mat hire Stralen duerch. Den Himmel räisst förmlech op. Grad uewen an de Bierger erlieft een dat Schauspill ganz frappant. Den Horizont gëtt weit an et spiert een, wéi vill nei Energie, Courage a Freed an de Mënsch erastréimen bei esou engem groussaartege Spektakel. D'Häerz geet eis op. An dëse grandiose Momenter entsteet en neit Liewensgefill am Mënsch. Hie kritt Kraaft, déi hien befligelt. Och wéi bei der Daf vum Jesus den Himmel opgaangen ass, hat dat um Ufank vu sengem ëffentleche Wierken eng aussergewéinlech Suite. Wéi deemools den Himmel opgaang ass, koum den Hellje Geescht op de Jesus erof an huet hien gepaakt. A säi Papp huet him eng Libeserklärung gemat, virun den Aen an Ouere vun de Leit. A wat de Papp zum Jesus bei senger Daf am Jordan seet, dat gëllt och fir eis. Och mir ginn als seng geléifte Kanner deklaréiert. Eng éischte Kéier riicht den Herrgott dës Wierder vu Léift un e Mënsch, wann e gedeeft gëtt, an den Dafpriister oder Diakon iwwert hie seet, Ech deefen dech am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellje Geescht. Mee dat ass net déi leschte Kéier, wou Gott zu äis seet, Du bass mäi Jong, meng Duechter, ech hunn dech gär. Mir kréien dat an all Mass gesot, wa bei de Wandlungswierder déi gëttlech Léift ausgesprach gëtt, Dëst ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Dëst ass mäi Blutt, et gëtt verschott fir iech. Oder beim Beichtsakrament, wann de Priister an den Lossprechungswierder d'Barmhäerzegkeet vu Gott iwwert eis erofrifft an eis Verzeiung a Fridden schenkt. A mat Wierder vu Léift adresséiert Christus sech och un e Mënsch, deen hien als Priister oder Uerdensmann, Uerdensfra a säin Déngscht rifft. Grad esou ootmen d'Wierder vun de Brautleit beim Consentement, wou se sech Respekt an Trei verspriechen, Gottes Léift. Eigentlech schwätzt den Herrgott nëmme Wierder vu Léift un eis Adress. Seng Sprooch ass eng Sprooch vun Zouneigung. Op déi verschiddenst Manéiere wëllt Gott ëmmer dat selwecht vis-à-vis vum Mënsch, nämlech him soen, datt hie säi Kand ass, dat e gär huet. An datt soll och hien einfach hien gären hunn. Vun der Daf un bis zum Enn vun eisem Liewen gi mer opgeholl an de Bond, d'Allianz vu Gott mam Mënsch, wou déi zwou Säiten sech een fir deen aneren engagéieren. D'Offer vu Gott kann een ongeféier esou formuléieren, Du bass mäi Kand, ech weisen der de Wee an en erfëlltent Liewen a bidden der un, dech op dësem Liewenswee ze begleeden. D'Äntwert vum Mënsch dorop wier déi heiten, Du bass mäi Gott, deen aus mir eppes maache wëllt. Ech vertrauen der a gi mat der mäi Wee. Virbild heifir ass de Jesus, dee ganz am Vertrauen op säi Papp gelieft an enke Kontakt mat him ënnerhalen huet. Dohier och an de schwéierste Momenter vum Liewen sech vun him gedroe wosst, an deem leschtlech och den Doud net zousetze konnt. Esou sollt och ech mech an de komplexen a komplizéiertste Situatioune vum Liewe vu Gott gehalen a gedroe wëssen. Ass dëst net eng optimistesch, froumaachend an ëmmer aktuell Botschaft fir d'neit Joer, dat ugefaangen huet, an iwwerhaapt fir d'ganzt Liewen? Huele mer dee Message entgéint, liewe mer draus an droe mer e weider, da wäert och iwwert eis ëmmer nees den Himmel opgoen. Léif Bridder a Schwësteren, eigentlech ass sech deefe loossen eng perséinlech Decisioun fir e Liewe mat Gott, och wann an de meeschte Fäll wuel eis Elteren eis déi Entscheedung um Ufank vun eisem Liewen ofgeholl hunn. Mee mir mussen eis awer dermat ausenanersetzen a beschäftegen. A virun allem kënne mer dat, wat do geschitt ass, assimiléieren, dat heescht eis uneegnen an déi Décisioun ratifizéieren duerch e chrëschtlecht Liewen. Fir en Gedeeften gehéiert derzou, an der Bezéiung zu Gott, déi mat der Daf ufänkt, ze wuessen a méi räif ze ginn. Um Enn vun eisem Liewen sëtzt den Herrgott sengersäits derbäi, wat zum Liewen am volle Sënn gehéiert a wat aus eiser eegener Kraaft net méiglech war. Dofir seet bei eisem Begriefnes, wann um Enn eise Läichnam geseent gëtt, de Geeschtlechen iwwert eis Lued. Am Waasser an am Hellje Geescht bass de gedeeft ginn. Eiser Här soll un dir dat op en Enn féieren, wat hien ugefaang huet an der Daf, am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellje Geescht. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Gudde Papp, bei eiser Daf si mir deng Kanner ginn. Voll Vertrauen biede mir dech. À son baptême, le Père a révélé Jésus comme son Fils bien-aimé et l'Esprit est descendu sur lui. Prions pour que l'approfondissement de la foi au Dieu trinitaire, qui est le Dieu amour, permette à l'Église de témoigner à tous les hommes de quel amour ils sont aimés. Seigneur, écoute-nous. Looss déi Verantwortlech a Politik a Gesellschaft sech dofir engagéieren, dat déi sozial Ënnerscheeder ofgebaut ginn an all Mënschen a Wuelstand, Fräiheet a Fridde liewe kënnen. Herrgott, héier eis. Prions pour les catéchumènes, jeunes et adultes, qui se préparent au baptême et à la confirmation, ainsi que pour leurs accompagnateurs, qu'ils accueillent ton esprit qui les aidera à vivre ton évangile. Seigneur, écoute-nous. Looss déi Mënschen, déi schwiereg Entscheedunge treffe mussen, sech vun dengem Geescht féiere loossen. Herrgott, héier eis. Looss dat neit Liewen, un deem eis Verstuerwen bei hirer Daf schonn Undeel geschenkt kritt hunn, elo bei dir seng Erfëllung fannen. Herrgott, héier eis. Allmächtegen Herrgott, du hues eis däi Geescht geschenkt, deen eis hëlleft, eis zu dir ze bekennen. Looss eis ëmmer an dësem Geescht liewen an esou Zeechnes fir dech ofleeën. Dofir biede mer dech duerch Jesus Christus, däi Jong, eise Brudder an eisen Här. Amen. Lasset uns beten. Gott unser Vater, wir feiern den Tag, an dem du Jesus als deinen geliebten Sohn geoffenbart hast. Nimm unsere Gaben an und mache sie zum Opfer Christi, der die Sünden der ganzen Welt abgewaschen hat. Er, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir allmächtiger Vater zu danken und deine Größe zu preisen. Denn bei der Taufe im Jordan offenbarst du das Geheimnis deines Sohnes durch wunderbare Zeichen. Die Stimme vom Himmel verkündet ihn als deinen geliebten Sohn, der auf Erden erschienen ist, als dein ewiges Wort, das unter uns Menschen wohnt. Der Geist schwebt über ihm in Gestalt einer Taube und bezeugt ihn als deinen Knecht, den du gesalbt hast, den Armen die Botschaft der Freude zu bringen. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengeln, den Thronen und Mächten und mit all den Scharen des himmlischen Heeres, den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Ja, du bass helleg, Här Gott, a vun dir kënnt all Hellegkeet. Dofir komme mir zesummen a feieren a Gemeinschaft mat der ganzer Kierch de Sonndeg, den éischten Dag vun der Woch, wou Christus vun den Doudegen operstanen ass. Duerch hien, deen s du zu denger rietser Hand erhéicht hues, biede mer dech, allmächtegen Här. Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht, looss se fir eis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dervun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Sou feiere mir, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstanen ass, an esou affere mer dir d'Brout vum Liewen an de Kielech vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues eis beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss eis Deel huelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift. Zesumme mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht sti vun denger Kierch. Denk un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun eis gaange sinn, an der Hoffnung, datt se operstinn, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn. Huel si op bei dech an däi Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all, a schenk eis d'éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, dem hellege Jousef, mat dengen Apostelen an allen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all, looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Voll Vertrauen wëlle mer zesummen an ee fir deen aner, ganz bewosst och fir all eis léif Verstuerwe bieden, mat deene Wierder, déi Christus selwer eis geléiert huet. Eise Papp am Himmel, däi Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëlle soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen. Jo, Herrgott, maach eis fräi vum Béisen a gëff Fridden an eiser Zäit. An denger Guttheet hëllef eis, datt mir fräi bleiwe vun all Sënd an e festen Halt fannen an de Gefore vum Liewen. Sou waarde mer voll Hoffnung op dat éiwegt Gléck, wa Christus den Erléiser erëmkënnt an Herrlechkeet. Well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. An där Nuecht, wou Christus gebuer gouf, hunn d'Engele vum Fridde gesongen. Si hunn dee verkënnegt, dee mer nennen de Friddenskinnek. Hien biede mir. Här Jesus Christus, kuck net op eis Sënden, ma kuck op de Glaf vun denger Kierch a gëff hir, wéi et däi Wëll ass, Eenheet a Fridden. Dem Herrgott säi Fridden sief mat iech all. An och mat iech. Seht Christus, das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Kostet und seht, wie gut der Herr ist. Lasset uns beten. Gütiger Gott, du hast uns mit deinem Wort und dem Brot des Lebens genährt. Gib, dass wir gläubig auf deinen Sohn hören, damit wir deine Kinder heißen und es in Wahrheit sind. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Gott unser Vater, der Quell und Ursprung alles Guten, gewähre euch seinen Segen und erhalte euch in diesem neuen Jahr unversehrt an Leib und Seele. Amen. Er bewahre euch im rechten Glauben, in unerschütterlicher Hoffnung und in der Geduld unbeirrbarer Liebe. Amen. Eure Tage ordne er in seinem Frieden, eure Bitten erhöre er heute und immer da. Am Ende eurer Jahre schenke er euch das ewige Leben. Amen. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Geht hin in Frieden. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Péiteng. Den nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vun Diddeleng. An elo schalte mer zréck an den Studio.